Nachaten quality education anei ding nadei em? Nadei le, The Epicenter Coaching Institute in top quality education chapang hon anei thei teina dingin The Epicenter Boys Hostel Saikul muna ahin hongin ahi. Hiche hostel hi class 5 le class 6 simlai ho dinga kigong ahin, chule admission amu theina ding uva, ahung lhung ding date 18 January 2025 tengle pung 12 a kipat pung 1 kikah sunga hi entrance test tou ding u. Hiche a kona top 20 merit list kive ding, amaho chun admission amu thei diu ahi. Chapang hon lolhinna lentah ahin nei theina ding uvin foundation ahoi angai in ahi. Hijeh a chu class 5 to 6 a pat a hung kipan ahi. Hiche hostel a admission hin mu chapang ho hi Delhi University le university dangdang a themjilna hin nei, chapang ngailu, khangdong, lekhathem ho in ahin vetsui diu, chule competitive exam a dinga jong guide ahin bol paipai diu ahi. Hiche chungchona chu chapang ho in aneo uva pat a computer knowledge anei theina ding uva computer class jong anei jing diu ahi. Koitobang competitive exam a dinga kigotna nei ho, class jao nom chule library join bol nom ho jouse in jong The Epicenter Coaching Institute hi join ibol jing thei u ahi. Details het nom ho in anoiya kipe contact number hi contact ibol jing thei u ahi.